Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni mirtsaq khoertav yawqgar navluf jawr-eu Kalizaq deuq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq bawq-iq janrluf mae arlawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar noeqkeuv-awr nae Miqyaer-anr jaceuq luf mae. Khoerlof durni aqduimaf khawfni iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr keuv-awr nae tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq laer aer-eu-aq, tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan yawqjaw navluf ngeur mae arlawq. Aerkhawfni iqnan-aq, turtur carcar kaqbaq-anr nae, mirtsaq tiqsiq siqlanq-anr nae, aercaev taq-awr nae, tarmar taq-awr nae Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan laer, Easter Sunday laer yawqgar navluf janrluf mae arlawq. Teumirnae iqnan Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar tafler-awr nae maqngeur nar, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqjeq pyeuflar-euq garkawv dzawgeuf-eu gharduq, Jarlif ardeuv 12 deuv tser taq le. Jarlif ardeuv 12 deuv. Jarlif ardeuv 12 deuv, Irsaqleqlav 12 jeuq 12 ca-anr taf-eu lof-aer, Jarlif ardeuv jir 12 deuv tser taq le. Tiqkhof 12 la jav-eu lof-aer arlawq. Iqnan Jarlif ardeuv jir 12 deuv tser taq le arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Aqduimaf Jarlif yawbae deuv tiqghaq lof geuf kar-euq. Heqbyaer yawhuiq 13 yawzaq 8. Heqbyaer yawhuiq 13 yawzaq 8-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-aq tiqjawr-iq maqpar lar-a. Aqyawf-aq mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif yawcanr heulof boftaq, Yeqsur Kali-aq tiqjawr-iq maqpar lar laer aermawf-eu-aq, aqmyanluf daefluf mae laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan khawf daefluf, mirnan khawf daefluf, aqkar khawf daefluf mae laer aermawf-eu mae arlawq. Maqpar lar laer aer-eu-aq arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ngaejawr ghawqmyanrni ngaeq-eu jeq laeqhmq taq maqngeur arlawq. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ngaejawr-aq, nymr nymr-aer nymr nymr-aer ghaq yurgeuf gharduq laeqhmq taq ma arlawq. Tormaer Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqjeq guiqlanq bawlar-euq nga, aqjeq arpoeq bawlar-euq nga laer aqduimaf dzawgeuf-eu gharduq tiqghaq lof-aer 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr panler kar-euq arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 12-anr nae 15-anr hawngae jawr-aq jov yamawr nga laer ngeur nar, Kali ghofdaef lar mae laer ngamaf dawqmaeq maeq nar, shir-euq tsawrhaq maqghofdaef lar laer nawmaf tiqpav na deuq aqjeq mirnae aer te. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef maqghofdaef lar nar, Kali khawf ghofdaef lar-eu maqngeur-a. Kali maqghofdaef lar lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawngaeq mae. Nawmaf jan-eu deuq khawf yawngaeq mae. Khoertaef-aer maqngeur-a siq. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq garkawv maqtsaq maqdawr gar sarkir kamq-eu tsawrhaq mae. Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga, Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu deuq khawf, jaqmyawf myawf myawf-anr maeq-eu mae jeq, maqtsaq maqdawr gar sarkir kaq kaq-anr maeq-eu mae jeq. Heulof boftaq nga gar, Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, maeq-eu deuq maeq gar tawvler-awr jan-eu deuq jir yawngaeq mae jeq. Aerkhawf, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui jan-eu jeq maqaer, aqdui noeqtmq-eu jeq maqaer javlar-euq ma arlawq. Aqmeq. Teumirnae Jarlif lafkhoer heulof-aer yamawr-eu mae arlawq. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui guiqlanq bawlar-euq ma. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui noeqtmq-eu jeq javlar-euq ma. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui bif-eu deuq maqaer, damq-eu deuq maqaer, uqduq tanq guiqlanq shar-eu deuq maqaer, Jarlif gui-eu deuq maqaer, Jarlif jan-eu deuq maqaer, Miqyaer-anr jaceuq-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf kharmr kharshar-eu dawqtawvluf guiqlanq bawlar-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali teu maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, tserbymr tiqbymr armyav dawv khawf ngir, pyurdaq armyav damq khawf ngir, Miqyaer yawmuiq-a laer armyav aer khawf ngir, yawngaeq yawkuq-aer mrjae-euq mae arlawq. Guiqlanq dawqmaeq-eu deuq jir Miqyaer yawmuiq-a, Miqyaer yawmuiq-a laer arnav maeq khawf ngir, Yeqsur Kali maqghofdaef lar-euq lawnmr-aq, yawngaeq mae arlawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae guiqlanq bawlar-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, Yorhaq yawhuiq 2 yawzaq 19 nae 21-anr heugar haw ngae, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, uqduq tanqnymr heu daepyav dzae-awq laer aer-a. Smq nan ngar nar ngar tsovpar ma laer. Yorhaq yawhuiq 2 yawzaq 19 nae 21-anr gar gui-awr ngae arlawq. Uqduq tanqnymr heu daepyav dzae-awq laer, smq nan nar ngar tsov ghaq khofnaeq nya laer arlawq. Aerkhawf mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-aq Sanqpaq Yeqsur heu aer gar mawf-eu shaw nya. Ngar-aq yashir mae laer aermawf-eu mae arlawq. Ngar-aq yashir mae laer aerkhawf smq nan nar ghofdaef lar ma laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Tsawrhaqzaq deuq-aq mawf-eu shaw nya-eu baqdanae, uqduq tanqnymr-eu hmq ngamaf 40 khof khof tsov taq-euq daepyav nae nawr smq nan taef-aer tsovpar nya mar-iq aqjeq tsawrhaq le nawr laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aerkeuv mawf-aq aqyawf-euq ghawrmawr bae aer mae laer boftaq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr shir khawf smq nan nar ghofdaef lar mae laer, aqyawf ghawrmawr shir khawf smq nan nar ghofdaef lar ma laer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae Jarlif-eu tsanr haw-awr nae tiqjeq dawqtsuif yur maqloq ni byacaevni boftaq gar yamawr mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq aqduimaf Lurkaf sanqbof yawhuiq 24-anr tiqpov par haw-ir kar-eu arlawq. Lurkaf sanqbof yawhuiq 24 yawzaq 5-anr bae aqjox boftaq nga laer aqduimaf haw kar-eu. Zaqmiqzaq khoerdeuq guv duidui-ir-awr, mirtsaq-anr awbyav luf ngae, tsawrhaq khoer nyiq ghaq aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf daefluf-eu tsawrhaq-anr shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr hawler te. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq mae laer aernaeq-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq lawqbymr maqpar jawr mae arlawq. Ghofdaef lar shaw mae. Iqnan aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae arlawq. Iqnan shartiq taqpaq-aer ghae mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq ghawqmya ghaq lawqbymr-anr ir ir-aer Sanqpaq Yeqsur-anr pov jir jawr mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr lawqbymr-anr povle-euq baqdanae, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq bya pyuq ni dovle-awr nae, yawshaef bya bya-aer dovle-awr nae, nawmaf shirtaq-euq tsawrhaq baftaq duq-anr daefluf-eu ghaq-anr bae aqjeq ghae povle le laer aernaeq-euq mae arlawq. Jarlif yawtsanr heulof-aer aertaq gar yamawr mae arlawq. Aqyawf ghofdaef lar mae. Shir-euq tsawrhaq deuq baftaq duq-anr maqpar jawr-a laer heulof-aer aernaeq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali teughaq ghofdaef lar-euq zanqdui dui ler paq-aer ghae mae arlawq. Arnav zanqler paq-aer ghae nga ngeur nar, Yorhaq sanqbof yawmuiq paq-aer gui ngaejawr-aq, yamawr mae arlawq. Heugar Yorhaq sanqbof gui ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq mawrtawv tiqgar ga-awr nae, Yeqsur Kali-anr lavkaq-euq panrjae-eu hmq-aq, yov nae jav laer boftaq arlawq. Tsawrhaq shirtaq-euq tsawrhaq yawqha-euq panrjae yov nae maqbi jav nya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-anr daeqkaq-euq panrjae-aq, yov nae yawmuiq paq-aer ov taq nae jav laer boftaq arlawq. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf mae arlawq. Aqmeq. Daefluf mae laer aermawf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Jarlif lafkhoer byacaevni heulof boftaq-euq mae arlawq. Khoerlof durni, iqnan Jarlif 12 deuv laeqhmq taq baqdanae, yawdeuv nav-euq maqpar guini ngar aer ghae ma arlawq. Aerkhawf ni Jarlif ardeuv aqgeu maeq taef-a. Yorhaq yawhuiq 20 yawzaq 27-aq, Tormav aqyawf-euq aqlaf nae Yeqsur-euq aqlaf marbi-anr sursaeq taf-euq gar yahuiq haw-euq mae. Yeqsur Kali-euq byagar ganq cawv-euq gar yasawv haw-euq mae arlawq. Tormav-euq aqlaf nae arlawq. Tormav-iq Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq mae arlawq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-euq Miqyaer pyeuf mae arlawq. Khaer, yawdeuv yawq parya aer ngaejawr-aq, Yorhaq yawhuiq 21 yawzaq 1 nae 6-anr haw ngaejawr-aq, Yeqsur Kali aqyawf ghofdaef lar-awr nae, ghofdaef lar ngae nan, zaqlanr deuq Tirbeqlir lan-anr bae ngaqshaq nyaef nyaef-aer jawrgar oedov-euq mae arlawq. Tormav-iq Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-awr nae daefluf nga arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-awr nae daefluf nga arlawq. Teumirnae iqnan heugar aqduimaf laeqhmq-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq gar tafler-awr nae dzawgeuf luf-eu garkawv heu online paw jawr-eu deuq khawf mawrnya paq-aer video janr taq-euq heu mirnae janr taq jeq pyeuf ma arlawq. Yawdeuv yawq-anr tiqdeuv par haw ngaejawr-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawzaq 3-anr haw ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar-awr nae aqyawf-euq ghawrmawr zaqlanr deuq-anr 40 nan byaqnaeq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr ghofdaef lar ghaq-awr nae zaqlanr deuq-anr 40 nan byanni byaqnaeq-euq mae laer boftaq-euq mae. Tormav-iq Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf nya arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf Miqyaer pyeuf mae arlawq. Khaer, yawqdeuv yawq par-aer ya aer ngaejawr-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawzaq 3 nae 6-anr haw ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq tafsaef-awr nae, duqpanq-awr nae, smq nan byan ngae ghofdaef-aer mae laer boftaq mae arlawq. Aqyawf ghofdaef lar-euq khoer, giqpar maf-anr khawf bimawr-euq mae laer, zaqlanr deuq-anr ghawqmya ghaq-anr bimawr nae, khoeruqtaf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq 500 ghaq dzaeq-eu deuq-anr bimawr-euq mae laer aer mae arlawq. Aqyawf ghofdaef lar ghaq nae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf nya arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf mirnae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr 40 nan bimawr nae tsawrhaq 500 ghaq dzaeq ni mawrkeuv nga arlawq. Khoer 500 ghaq deuq tiqgar sair tiqgar Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur daefluf garkawv jamaeq jamaeq-aer ir-awr nae aqdui jawrgar gaq keuvle nga arlawq. Khoerlof durni, aqduimaf-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer jir Jarlif janrdov naeqlaf-awr nae, aqdui-anr Jarlif bigui naeqlaf nya arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf nga laer mawrlar nga arlawq. Iqnan Jarlif yawqdeuv yawq-anr parhaw-ir ngaejawr-aq, yawr yamawr nga ngeur nar, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 21-anr haw ngaejawr-aq, aqduimaf maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq, aqduimaf Miqyaer naeq-aer ghawq-ir taq-euq deuq, iqnan Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, aqduimaf yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, aqdui Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler laer janrnaeq laf-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf nya arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif yawqdeuv yawq-anr parhaw-awr nae, ghaq par yur ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga ngeur nar, 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawzaq 9-anr parhaw ler ngaejawr-aq, aqdui irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq bidaef dzaqlar-eu laer, aqdui irshaq shaq-eu tsawrhaq deuq smrmuiq bimuiq lar-eu laer Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali taq iqnan daefluf nya arlawq. Aqmeq. Iqnan Jarlif arsaq saq-eu deuv-anr parya haw keuvle ngaejawr-aq, aqjox mawrlar nga ngeur nar, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawzaq 18-anr haw ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga ngeur nar, iqbax maqanr-eu khoerghaq iqbax anr-eu deuq gharduq yadaq-euq mae jeq. Iqbax maqanr-eu tsawrhaq deuq, iqbax maqanr-eu ghaq iqbax anr-eu deuq baqdanae yadaq-euq uqtaf, iqbax anr-eu aqduimaf deuq yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr nae, mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar sheuqha ler-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer mrnaeq laf-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur iqnan daefluf nya arlawq. Aqmeq. Jarlif lafkhoer ghawqmya gar Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-euq garkawv panmaeq taq gar yamawr mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar-euq Jarlif ardeuv ghawqmya gar panmaeq taq gar yamawr mae. Aqduimaf aqyawf naeq-aer bitsaq bijoer ler-eu gharduq janrnaeq laf-euq mae arlawq. Aqduimaf Miqyaer naeq-aer bitsaq bijoer ler-awr nae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-awr nae, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr nae, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq nymr-anr maqbyav zarzir nuisar ya lafkhoer bijawr-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur gar heu mrnaeq laf-euq mae. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur mar mar ni ghofdaef lar-awr nae, mirnan iqnan aqkar mqpov mqpar larni daefluf mae, jawrluf mae, aqdui-euq gharduq mq khoertav jawrzar lavshav luf mae laer jan ma laq? Jan nar aqduimaf aqyawf-anr bae nuima-anr keuvni, saflar lafkhoer keuvni, daefzir dawqtawvluf aqyawf-anr ghoe lafkhoer, aqyawf-anr jan lafkhoer, aqyawf-anr hageuf lafkhoer daef ngaejawr-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, shir ngae nan khawf shiqbur lanma-aer ir maqloq. Shir ngae nan khawf Sanqpaq Miqyaer yarkhaq dar-eu maqloq ni, maqbyav zarzir Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer uvlanr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif 12 deuv laeqhmq taq-euq heudeuq heulof-aer gui maeq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan yagaq-euq deuq khawfni nuima lafkhoer juir taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf mae laer jan-eu lafkhoer, aqyawf zafkale ngae nan-anr aqduimaf dawqdawq-aer nuima ghawqmanrni taq-awr nae tiqghaq lof-aer yawdaef daefkar-eu laer, muiq-eu aryaq-anr Miqyaer nae biflaf-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, gardanr coeqni arpoeq bawni heulof-aer zmq lafkhoer tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.